Iko nasib Izet kini. Ndak ado dah nak nemu pakai pitih sagalo lah dah. Hah? Iyo, pitih awak ndak ado masalah tingga dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Emang awak ngecek ang. Bara mintak kan sang kurang tu anjiang. Karano itu marugikan si Jet tu sandiri. Awak badan gadang jadi tukang palak, karajo kan bisa, ya kan? Tato saketek, hobi joget-joget, kok joget-joget se karajo di TikTok mungkin dapek juo gaji, ya kan? Awak caliak nan dipalak pun urang nan ka tamakan dek inyo. Karano si korban ko badannyo agak ketek, kuruih kerempeang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Davan Mulifa di Mulifa Channel. Oke, kini ko awak akan babahaso Minang. Karano awak akan mambahas seorang pamalak atau preman terkuat di Kota Padang. Namonyo Izet. Izet ko sangat viral bana kini sanak. Inyo mamalak si sopir, sopir yang sedang ingin maangkek simin dari Indaruang ka Pakanbaru. Sabananyo di maso PPKM ko memang banyak sakali urang-urang nan sadang susah sanak. Banyak nan karajonyo ndak manantu. Urang-urang model Izet ko ndak paralu ado di kampuang awak Minangkabau, Sumatera Barat. Nan ka awak agiah untuak anak awak, nan ka awak agiah untuak kaluarga awak, itu mustinyo nan halal sanak. Izet ko sabananyo awak caliak lucu urangnyo, karano nyo sempat juo joget-joget, mambuek TikTok dan sagalo macam, ya kan, bahkan malagu-lagu. Kepribadian Izet ko di rumah mungkin babeda jo kepribadiannyo sadang di lapangan, di sanak, ya. Kito akan bahas baa nasib Izet setelah inyo mamalak sopir oto. Sopir oto ko banamo Andre sanak. Jadi polisi alah mamburu Izet sampai ka rumah kaluarganyo di daerah Kubuang, Kabupaten Solok. Tapi masih nihil sanak. Sopir oto banamo Andre alah basuo jo si Izet ko sabanyak duo kali di daerah Indaruang, Semen Padang. Sabalumnyo inyo pernah pulo mamintak pitih 50 ribu, kato si Andre ko. Kajadian partamo inyo sadang maambiak nomor antrian. Biasonyo dimintak 10 ribu sampai 15 ribu. Tapi karano nomor antrian diambiak jo paja ko dek si Izet ko, dimintaklah dek si Izet ko pitih 50 ribu. Karano waktu tu alah malam, tantu sajo si sopir ko mamilih ma nan labiah capek untuak mamuek barang, karano parjalanan jauah ka Pakanbaru, ka Riau. Akhirnyo Andre magiah sajo pitih 50 ribu tu, kan sayang sanak. Pitih 50 ribu tu, sadangkan si sopir oto ko, si Andre ko, untuak pai ka Pakanbaru tu musti makan, minum, dan sagalo macam. Jadi, tanyato palaku sasudah itu makin baulah. Inyo mamalak Andre baliak tanggal 10 bulan Juli patang. Kajadian kaduo ko, Izet mambaok benda tajam mirip guntiang kuku sanak, sambia manggaregak-garegak si Andre ko. Kali ko dia nak ada pakai tu, ko ada ko ya. Pembersihan kuku ko mah. Ada enggak? Ada. Ada ya. Jadi kajadiannyo di PT Semen Padang. Andre manjalehan peristiwa tu tajadi sekitar pukul 22 waktu Indonesia Barat atau sekitar jam 10 malam, tanggal 10 tahun 2021. Jadi memang hari sial lo dek si Andre waktu tu mah nak. Jadi saat tu sadang manunggu untuk mamuek simin. Simin tu ka dibaok ka Pakanbaru katonyo. Jadi sakali muek tu sekitar 850 sak simin. Sadangkan parjalanan ka Pakanbaru mamakan waktu sakitar 1 hari kalau mambaok puso tu, tagantuang kalancaran jalan. Katiko tu nyo mamintak pitih, iyo dengan caro mamaso. Takah awak caliak baa video-video nan lah tasebar di dunia maya kan. Nah, nyo mintak pitih 50 ribu untuk mambali minuman kecek. Nah, iko kajadiannyo ko lah nan kaduo. Nah, si Andre batanyo apo alasan si Izet ko mamintak pitih sacaro cuma-cuma 50 ribu. Nah, kalau untuk si Andre tu tantu wajarnyo batanyo apo alasannyo untuk mamintak pitih tu kan. Tantu ditanyonyo kalau indak ado tujuan, tantu indak mungkin ka diagiah bak urang bak awak manusia nak. Pokok urang pangkalan tu, ang tanyo Izet ya. Ako ni Izet ko lai dah. Mudah lapor tanyo Izet ya, Pak. Polisi tahu sekali mah. Malapor ang mah, Izet mah ya. Masalah namo ni paling banyak nan tahu. Yo, tanyo lah, kuda cek, berarti awak tiok masuk mereka tadi. Bukan tiok masuk. Kalau urang taragak minum. Berarti kalau tiap hari taragak minum tu bara tu. Sopo ang tu yo mintak. Alai. Sementara supir lain kan banyak dah. Rato mintak, tanyo nyo. Rato mintak. Nah, itu kalau ndak ado tujuan, ndak ado sasuatunyo, itu disabuik pamalak kan, sanak. Itu mamalak namonyo. Siapapun urangnyo pasti barek untuak magiah tu. Kalau untuk keperluan tertentu kan jaleh. Dan si Andre ko bakato pitih nan diminta alasannyo hanyo untuk mambali minum. Tantu si Andre ko indak amuah maagiahan tu sanak. Nah, jadi situlah awalnyo, nyo langsuang tibo-tibo mamintak tu sacaro paso, nyo tinju lah si Andre ko kan. Bara dimintak kan siang kurang tu anjiang. Pasti indak siang mah. Ado urang lo mah. Yo, urang samo urang aja. Turun lah. Kalau jadi yang kada. Nah, jadi ado nampak di video dek awak beberapa kali nyo maninju. Nah, Andre manyabuik saat terjadinyo pamalakan ko, kondisinyo ado pulo truk lainnyo nan sadang manunggu muatan di balakang jo di muko. Jadi mungkin nan sudah tahu baa, inyo kan jadi takuik sahinggo diam-diam sajo lai. Jadi pelaku ko sudah maresahkan di daerah tu. Ijet ko diburu polisi kini. Ijet si preman Indaruang ko nan mamalak ko dicari-cari polisi. Sabab si Ijet ko ado lo kato-katonyo katiko mamalak tu sanak, inyo mambaok-baok namo Polres, bahkan Polda nan awak danga lah. Dan Kasat Reskrim Polresta Padang nan banamo Kompol Riko Fernanda, nyo mangatokan pihaknyo alah malakukan pancarian tarhadap pelaku. Nah, sampai ka Solok, ka daerah Kubung. Nah, pado hari Sabtu tanggal 10 bulan 7 patang, tim Kalewang Polresta Padang alah mandatangi rumah pelaku. Nah, rumah pelaku nan ado di Padang. Sampai tanggal 11 pun nyo mancari si Ijet ko sampai ka daerah Solok, ka daerah Kubung. Dan di situ ternyato ndak ado pulo si Ijet ko doh. Nah, dikatonyo sampai saat ko pihaknyo masih melakukan pencarian terhadap pelaku. Nah, saat anggota ka rumah pelaku, inyo ndak ado di rumah. Beliau mangatokan korban alun mambuek laporan ka polisi lai. Alun ado nyo malapor lai sampai tanggal 11 patang kan. Dan video ko dunsanak viral di ma-ma, dan banyak palawak-palawak, komedian-komedian, urang-urang, youtuber mambuek parodi-parodi untuk di daerah Minangkabau, dan itu manjadi tontonan manarik pulo. Jadi, banyak saketek mokasih pulo untuk si Ijet. Tahu ang sia den, wah? Ndak tahu ado dah. Ndak tahu ang lah ya, sia den ya. Ang tanyo ka supir-supir truk lah, supir dam tu ah. Ijet ah, tahu urang salah tu. Ang tanyo ka polsek lah, paliang si Ijet punyo parangai tu mah. Ah, Ijet yo, pakai Z. Kalau pakai J, Ijet dia. Ang, kalau diilangan Z-nyo, Iyet dia. Ijet ko tibo-tibo manjadi artis untuk saat kini sanak. Nah, nasib Ijet tu kini ko adolah nyo manjadi artis sacaro mandadak, tapi nan jaleh Ijet ko alah maresahkan warga dan inyo pun kini akan maraso resah. Kama pun inyo pai, inyo sadang diburu polisi. Nah, di siko mambuek awak panasaran sanak. Polisi gampang mancari seorang pembunuh, gampang mancari seorang perampok atau segala macam dengan bukti-bukti, ya kan. Nah, sadangkan si Ijet ko payah dicari, baa kok sampai payah dicari. Facebooknyo ado, bahkan nyo joget-joget nampak di urang, ya kan, bahkan nyo malagu nampak di urang. Karano si sopir alun malapor ka polisi. Jadi, keterangan-keterangan tu mungkin si Ijet ko, karano pergaulannyo mungkin ado kawan-kawan nan mandoan-doan inyo, ya kan. Jadi, ya, agak kahilangan aka polisi untuk mamburu si Ijet ko. Tapi, mudah-mudahan Ijet ko ka mukonyo indak mambuek maresahkan warga. Itu karano itu marugikan si Ijet tu sendiri. Awak badan gadang, jadi tukang palak, karajo kan bisa, ya kan. Tato saketek, hobi joget-joget, kok joget-joget se karajo di TikTok mungkin dapek jo gaji, ya kan. Di YouTube pun mungkin masih bisa jo untuk mandapekkan pitih. Apo nan ka dibuek lah untuk berkarya daripado manjadi pamalak mode itu kan. Kalau ndak, masuk bana ka MMA, mungkin lebih kayo dari itu. Bisa malawan McGregor. Awak caliak, nan dipalak pun urang nan ka tamakan dek inyo. Karano si korban ko badannyo agak ketek, kuruih kerempeang. Cubo dapek lawan nan agak sabana, ya kan. Agak babadan samo dek inyo, awak rasonyo ngari-ngari asam juo ko. Nah, kalau mancaliak bahasonyo memang, jadi kalau diagiah sakali, inyo anggap urang takuik, lalu diagiah lo baliak. Nah, kalau basuo urang-urang mode ko di Padang, di ma se, sopir-sopir buso diharapkan untuk manyadiokan sajo tangkai dongkorak, langkang sajo kapalonyo. Oke, bro. Jadi, ndak usah takuik-takuik kalau basuo di urang tukang palak, tukang palak mode ko, lapor polisi atau langkang sajo kapalonyo. Yang paling paralu tu tetap rekam. Mudah-mudahan capek salasai masalah ko antaro Ijet dan si pamalak, Karano mudah-mudahan si Ijet ko tatangkok dan maminta maaf ka pamalak dan marubah caro iduiknyo lai dan sadonyo manjadi damai. Oke. Dan awak sato pulo mambuek sabuah parodi. Sabalun awak tutuik, awak kini ko didukung oleh Demorta, sweater nan awak pakai ko Demorta. Kalau dunsanak ingin mamasan, buliah beko awak caliak di deskripsi secaro distributor atau grosir atau eceran. Oke, bro, seperti biasonyo, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak tahu, Jiran. Ndak tahu ado Uda doh. Kontak, mah. Pancariak, oke. Batua ado pancariak, mah. Tak ado, Uda, nak nemu bagi pitih sagalo lai, Da. Ndak ado pitih, ndak ado, Da. Padahal minta kan sang kurang tu anjiang. Ka makan, Da. Dia nan patuik, dia nan anjiang. Tu alih. Kama? Mang direkam, direkam. Hai, kau ndak main wak baduo? Apa, Mak? Ah, pelah, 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 main wak lah. Kalau jadi nak main, Mak, ndak ado urang baduo lah, Mak. Ah, pelah, pelah. Main, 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 oke. TikTok je. Ah, joget lah, lah, lah. Dulu, pelah lo, pelah lo. Ah, lah. Kematian.